Hoy presentaré la delimitación del área pulmonar para la auscultación. Como vemos, se delimita en un área craneal, un área dorsal y un área ventral. El límite craneal lo delimitaremos a partir del ángulo dorsocaudal de la escápula hasta el hueso olecranón. Seguimos con el límite dorsal, este también lo encontraremos a partir del ángulo dorsocaudal de la escápula hasta por ahí de la 11ª costilla. Para el límite ventral, diríamos que se encuentra desde la tuberosidad coxal hasta la costilla 11, luego desde la tuberosidad isquiática hasta la costilla 10, y por último lo tendríamos desde la articulación escapulohumeral a la costilla 8, y de ahí se recorre hasta el ya señalado olecranón. Finalmente, el área para auscultar quedaría como lo observado en el cuadro rojo. Muchas gracias.